Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Асхыс аймааның Чоғархы Пазы аалның тархынынаңар чоохтапчабыс. Ыраххы тасхылларның ағынын пастапча Паза суғҷах. Кічіг дее полза, хас-хаҷаннаң палыхтығ суғ. Пу чирлерде чуртаан илееде тӧллерге чуртас пирчеткен чуулыҷах. Ол пасталғаннаң пастағызын урунчатхан аал, ол Паза Чоғархы полча. Паза Чоғархы аал истіг, тымых чирде орныхча. Чон пеер хаҷан кӧзіп, чурт салынғанын сағам улуғлан парған даа кізілер чоохтап полбинчалар. Че пу чирлерде пастағызынаң ала Чертыков, Костачаков, Майнагашев родтары чуртаптырлар. Пӱӱнгі кӱнде дее мында ӧӧнінде пу родтар кізілері аалның тынын тут парчалар. Костачаковтарның иң улуғ частығ кізізі Ананий Иннокентьевич полча. Ол 75-ҷі чазын апарча. Мындағы Костачаковтар пу местныйлер. Олардың род совсем пасха. Сарығлар олар. Сарығ родтар. А пісте кидегес тіпче. Кидегес? Кидегес. Но ниме теені полча? А вот хайдаң пілем мин, кидегес, кидегес. О, род. Олар чорыды, вот, ікі хызым, улуғ хызым газета хығыртыр. Андартын ол чорыды пістің ол туған одырзам. И пеер кемнер килібіскен, точно пілчеттір. Пір бабушка оолларынаң хада пеер аттарын прай точно чоохтап, чоохтағлап пиртір. Мині пастап кічігде чорыс тӱзіклеҷеңнер. Позымның тілінең пірее ниме чоохтан соң, миге хатығҷаң. Анаң тохти, тохти, ам пірее-пірее ле сӧс пілчем. Ам прай тадар ла? Я. А мында паалда тӧреенең ікі ле міне Мария. Іне ол миннең паза кізі чоғыл. Ананий Иннокентьевичтің іҷезі Паза Чоғархы аалдаң. Чертыков фамилия олардың. Тоже кӧк харахтығ, ах сырайлығ чон полған. Пиҷезі полза, айлы-айлы кӧк харахтығ полған. Іди хат ирге парған анзы. Кӧнегілер ирлерге парбас, таа чох итті салған. Чертыковтар, Костачаковтар, паза кемнер мында, хайдағ родтар пу чирдең сыххан? Позым, мин родтарды чахсы пілбинчем. Но мында кӧп фамилиялығ чон чуртап. Например, тігде аал пазында Катюбеев, ол пір ле род мында пока. Катюбеев теді. Ананий Иннокентьевичтің хада хонғаны Татьяна Ивановна 53 чыл мының алнында Паза чирінзер килген. Минің тӧреен чирім Бейский район, Верх Кандырла, анда тӧреп ӧскем. Родыңар Ередеков, я? Я, фамилиям Ередекова. Пеер мин Бродовеске килгем. Мының алнында ысчаңнар, направление полҷаң. Анаң мағаа тоғас парған, мында халғам. Паза Чоғархы аал ідӧк тӧреен чирі чіли чағын пол парған Маргарита Николаевна Майнагашева. Позы ол Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен кізі. Минің абам председатель полған, колхозтың председателі полтыр. «Хызыл Хакас» колхоз пӱдіртір ол абам. Инҷем Канзычакова, Нерінҷе таңох полған. 62 чылда педучилищені тоосхам. Анаң пастап Арбатта пір чыл тоғынғам, анаң Пыдырахта пір чыл тоғынғам, анаң ӱзінҷі чылына пеер ысханнар. 33 чыл школада тоғын салған Маргарита Николаевна. Пу тус аразына орындағы чонның хылиин, чозағын чахсы піліп алған. Пала даа кӧп полған. 10-наң азыра, 70-ға чағын пала полҷаң. Ол пасталығлығ класстарда, я? Я. Кічіҷек, аал кічіҷегес полған. Ам даа андағ кічіҷек пол пардылар, андыр олар толдыра халды ам. Кізілер, мин килген чон анда совсем халбин даа чіт, прай тағзар чӧрібіскеннер. Паза Чоғархы аалдың хости Азыр хая. Мында кізі тилем сых полбас чирде чазынҷаң полтырлар хасхылар. Совет ӱлгӱзі килген тус Паза чиріндегі кізілерге чобағлар илееде ағылған. Ол санда Майнагашевтерге. Маргарита Николаевнаның хастының пабазы Казановка аалдаң пеер тиктең не кӧспеендір. Пабазы аның тӱзеп ал килтір Пазазар. Чахсы пайып парарзың даа. Ну, иди пайып ал даа чуртазың чахсы. Ну, хардыр салазар тіп чоохтап, идӧк тӱзептір ол. Но олар чахсы, иди чахсы чуртаптыр ол. Ниме, алтын, кӱмӱс ахча тутчаң полтыр. Мал тутчаң полтыр ба? Мал тутчаң полтыр. Анаң садығ итчең полтыр ол. Магазин туттыр ол, теербен. Туразы ікі хадыл тура полтыр. Но мының алнында турада, ну, олар мебель сыхпаҷаң. Кроваттар ла, пустух иткен кроваттар полған полбас паза. Кроваттар ла полған одыр. Мебель чох полтыр. Алты ӱстӱліг тура тіҷеңнер. Ікі хадыл тура. Алты ӱстӱліг ол ікі хадыл, я? Я, алты ӱстӱліг тура даа чуртааннар, чоохтасчаңнар кізілер. Теербенге чӧрҷең полтыр олар сары кізілер. Хайди теен тӧлкі салған кізі ідӧк пол парған. Майнагашев харындастар алызығлығ тустарда кӧп ирее кӧргеннер. Таң хызыллар, таң ахтар, таң кемге хырдырғаннар, пілбес. Постары даа аны пілбинчелер, кемнер оларды хырған. Чох ит салтырлар ба? Я, ведь. Атлығлап салтырлар. Хастым абазын чағысхан алға қылғаннаң, кізілер дее полызарға хорыххан одырлар. Хоныспаандырлар даа ол абазын алтындағы туразында хондыр салтыр. Пос ӱстӱндегі турада кізі дее килбеендір, хорығып олар сары. Аттырып ох саларбыстар тіп сағынған поларлар. Но олар даа таң хайди хазах чуртаан, хайди. Ол хазахтаң хада іккелең чыған одырлар хастымны. А хастым, ох, хастым чалғысхан халғанда, анаң эн тураларда хон чӧрҷең полтыр чазын. Анаң сӧӧктерде хонҷаң полтыр ол кізі хомдазында. Иҷем пеер алдыра алып килгенде, анда алып килбеен, ол кізі ӱреніне килген. Кемге ӱредіҷік мында. Хастымның ох туғаны. Андар килгенде, иҷеме кӧртісчеткен ол, мында хонҷам тіп. Ол ещё оймах полған анда даа. Сӧӧктерде бе? Я, сӧӧктерде ол хомда ещё. Ам ол тутмарған полар. Паза Чоғархы аалда чуртаан кӧрігҷі кізі Сарго ууҷаны чонда ам даа ундубинчалар. Минзер Москвадаң кізілер килче тіҷең ол. Мин уғаа даа киртінмеҷем. Махтанча полар сағынған, мин аны сынап килҷең полған полтырлар андары. Хазахтар килҷең полтырлар. Орта чоохтаҷаң, я, прай? А, піди ниме иткенде орта чоохтаҷаң полған полтыр ол. Аалдағылар чӧрҷең ме анда? А, суғ кӧртізерге чӧрҷеңнер, ниме чіт парза чӧрҷеңнер. Таң орта чоохтаҷаң полған полбас, аннаңар чӧрҷең полған полбастар ба? А ол ууҷа кізі хамнабаҷаң бит, ол тӧр саппаҷаң. Тігі мині парғанымда: «Ниме килдің, я? Че, пар, пар, пар. Син Худайға даа киртінминчезің, айнаа даа киртінминчезің. Пар, пар. Мин сеге пірдеме итпеспін». Ол суғ кӧрҷең ме? А ол кізінің сырайынаң пілҷең сразу. Хайдағ кізідір. А тігі Москвадаң килгеннер тағы. Мында чуртаан. Хондыра киртінче. Костачаковтарның ідӧк пасха 10-ға чағын туралар аалдаң тастыхти, суғ кизіре орыннарда турчалар. Анзы ідӧк тиктең нимес. Пу хыринда вообще аал чох полған. Ана пу хыринда чуртаанда хамнарох чоохтап, ол местедең парыңар, ол сыбырап салған чир тіп. Анаң пеер кӧсчебіс, суғ кизіре. Анаң мында таки тура идіп, іҷемнің туразы полған. Так, анаң мин мыны идіп алғам, пу иргох тура. Анаң харындазым идіп алған тігде. Пірее ӱрік пол сыххан ма, ноға иди тееннер? В общем, пістің пала чӱрезох, іҷемнің пала чӱрезох ӱреп парчаң. Анаң пу хыриндағы пала ӱреен. Анаң хайдағ-да ағырығ, таң сарығ ағырығ, пу хайдағ ағырығ тізең. Паза Пизі аалдағы пай хазың мындағы чуртағҷыларға ла нимес, хости чирлердегі чонға ідӧк ызых орын полтыр. Мин ікі хати Пиде, тігі Пиде ікі хати орта полғам даа. Тігі Пиде анда аалдаң пеер сыхса, пір чоон хазың полҷаң анда. Я, я, я. Ол хазың тӧзінде чон чыылып андар. Анда мал сохчаңнар. Андох хазан хайнатчалар, чоон хазаннар, чӱзең мит, чонны азырапчалар. Анаң анда хам прай чоохтапча, узы хайдағ род, хайдаң килген, хайди полған, тоозы. А піске, ну, мында палаларға, лишь бы чіп аларға тоосхан. О, тоғыс андағ полча. Лишь бы хайди даа чіп аларға, вечно ӱзек пӱскем узы. Улуғ хыр. Паза Чоғархы аалның чуртағҷыларына иң танығлығ орыннарының пірсі. Ол тохтатча, пос чистый полған полбас. Улуғ хырдаң Абакан прай кӧрінче. Ам тігі автобусха даа кире кӧрін. Уже чистый полған уже полды, тура кӧрінче. Ам кӧрбессің. Ам бинокльдаң даа кӧрзең, кӧрін. Воздух кірленче, климат уже кӱн харағы пола-пола тигірде чылыт полбас. Іди ол соң даа чох. Тайғаны хайди хыр салған а, ю, Худай. Худай ниме кӧрче. Прай хырыпчалар. Хысхыда хардаң ат полбинчалар. Хар ікіле 3 метр чаа парча, хайди алып аларлар. Чайғыда болото. Болотодаң полбинчалар. Только хырыпчалар ол тайғы. Ол хайдағ ағас ачығы хуу чазып чатхан. Анаң ол мында чындағыларның ағасты прай хырыбысхан, хар тігдең килкімге кил чох, чирі кӧлдең прай хыр пар. Вот хайди салдылар пістің чирде. Ам даа пар тайғыда. Тайғы чыллап тур. Ікі паза, Индіркінің паза Чоғархының аразындағы чазыда пастап чон чуртаптыр. Мынаң сығара ол кізілер амды паза суғ хастади турчатхан аалҷахтарҷа тараптырлар. Анда хаҷан даа чон чуртаптыр. Анаң ээліг чир тіп, анаң кӱстепчелер узып. Хайлар пеер кӱсте, хайлар Индіркі азар кӱстепче. Прай пітіріп парған. Ээліг чир тіп. Изі чох чуртаан поларлар. Но. Пӱӱн піс сірерні паза Чоғархы аалның улуғ кізілерінең таныстырып, оларның чоохтарын читірдібіс. Полған на суғ пасха, аның хыринда чурттығ кізілернің чозахтары ідӧк тӧӧй нимес. Иң пастағызын анзы хакас чонның тархынын, кибірлерін, пӱӱнгі оңдайын пайытча. Чир ӱстӱнде пістің осхас сіліг кип-азах паза пір дее чонда чоғыл. Ол улуғларыбыстаң халған алтыннаң аарлығ ис-пайыбыс полча. Халғанҷы туста иргідең читкен кип-азаабысты пазох кирексіпчебіс. Постарыбыс ӱлӱкӱннерге, тойларға кисчебіс, алай сыйыхха алчабыс, сцена сығарчабыс паза садыға пирчебіс. Аннаңар хакас кип-азаан тікчең устар чон аразынаң сыхчалар. Олар кип-азахты иргі оңдайнаң тігерге кӱстенчелер. Хайзылары наа оңдайға, амғы мода килістіре тікчелер. Вера Прокопьевна Тогочакованы хакас кип-азааны иргі оңдайнаң тікчеткен усха санапчалар. Ағаа киречі полча 2006 чылда суурылған кӧзідіг. Кадышевтің адынаң чон узын тилітчең кін чыл сай иртірчеткен «Хакасия — минің кӧзідігде» Вера Прокопьевнаның тоғыстары сыбыра ол саринаң таныхталчалар. Выставкалар пол турғанда аралас турғам Асхыста. Анаң Ағбанда выставкалар пасталысхан, «Моя Хакасия». Как раз 2002 чылда пастағы выставка полған. Анда даа араласхам. 2002 чылдаң сығара чылдаң сай араласчам ол выставкаларда. Ниме сығарчазар сірер? Ну, в основном хоостар. И тадар кӧгенектер, сигедек ниме, поғолар. Вера Прокопьевна, сірерні, ниме, хоостарын кӧрзе, паза тіккен кип-азахтарны кӧрзе, ну, кӧзідігде че, тіпчелер, сын чонның иділген осхас, стилизованный нимес, классический оңдайнаң иділче. Ну, традиционный тіпчелер, пістің тадар чонның традиционный. Кибірлі. Хайди тікчеңнер мының алнында. О, амғы времяда кӧмес стилизация пар полча. Вера Прокопьевна іҷезі Зоя Егоровна Калмакова кӧктептір. Іҷезі уғаа ус кізі полтыр. Кип-азах тікчең, тир истеҷең, маймахтар тікчең, хоос хоостаҷаң, поғолар салҷаң. Кічіг Вераҷах іҷезін кӧрҷең, полысчаң. Че хаҷан даа сағынмаан, хаҷан даа ол тоғызы пол парар. Чиитӧк Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищені музыка пӧлиин тоозып, палаларны сарнирға ӱгретчең. 1986 чылға читіре баяннаң чӧргем тидір. Че кинетін ағырыбысхан, тоғыстаң парыбызарға киліскен. Ікі паланы чалғызаан ӧскірчеткен ипчі кізее наа тоғыс тілирге кирек полған. Іди ундудылған пілістерні хатап айландырған. Чуртастағы ай-пораанда чідірінмин, сидік оңдайнаң сығар чол таап алған. Іҷем хоостаҷаң кӧп. И кӧп кізее тадар кӧгенектер тікчең, тоннар тікчең, сикпен тоннар тікчең. Сигедектер тоже тікчең ол, прай ниме тікчең. И кӧрҷеңбіс. Минің туңмаларым прайзы хоостапча. Но тоғыс апарча мині. Пастап сыххам ниме, 97 чылда. Мин ағырыбысхам. Ибде одырыбысхам. А пірее нимедең же надо айғазарға. Хайди просто одырып одырзың ибде. Анаң хоостап сыххам. Анаң уже тігерге, мин школада ӱгрен полғам, Черногорскта ӱгренгем, школада тігерге піл турғам, позым алынҷа. И анаң тік сыххам. Хайди даа ахча тоғынып аларға кирек, палаларды азырирға, чалғызаан ікі оолды ӧскіргем. Аннаңар киліскен иди. Пастап просто кізілерге кӧгенектер тігіп, простой ниме, орыс кӧгенектері. Анаң соонаң уже хоос тигі кірібіскем. Хоос хоостабысханда уже тадар кӧгенегі тігерге кирек. Анаң пір ле тік сыхханда кізілер пір піліп алып, мин саринаң кил сыхханнар кӧгенек тігерге. Вот 97 чылдаң сығара вплотную, ниме, айғасхам. Анаң 2002 чылда Олег Алексеевич тоғысха хығырыбысхан пеер училищезер. Амды Вера Тогочакова хакас кип-азаан тікчең ус. Позының пілістерінең чииттернең ӱлесче. Асхыстағы 18 профессиональный училищеде ӱгретчі ус полып тоғынча. Ӱгренҷілерінең хада аймах марығ-кӧзідіглерде араласча, чиңістер тутча. Минің программамда основной гвоздь мында как раз национальный, региональный компонент. Прай национальный кип-азахтар тігерге, палаларды ӱгредерге кирек, хоос хоостирға ӱгредерге. И мының алдында пістің тадар кӧгенектері сигедек чох полбаҷаң. Анаң в основном сигедек тікчеңнер. Минің мында как раз 2003 чылдағы проект. Мындағ проект пар. Вот. Технологии изготовления хакасской национальной одежды сигедек, именно сигедек. Мында ол хызыҷах хоостап салған, Межеков хызыҷах ӱгренген ол. Училищеде группа портной полған. И вот мындағ проект. Хайди мының алнында тікчеңнер, сигедекті хоостап салған. Но ниме, хайди хоостаҷаңнар. Мының алнында хоостар тың кӧп полбаҷаң. Аннаңар сигедек хыринда мындағ хоос итчеңнер. И кӧзіт салған ол мында хайди, ниме, кроить полҷаңнар сигедекті. Ӱгретчі кізі пілістерін сыбыра алғыдып одырча, улуғларнаң чоохтасча, учёныйларның тоғыстарын хығырча, семинарларға чӧрче. Тоғысха кирек кӧніктіріглерні позы холынаң тимнепче. Хоостарны чыыпча, позы хыплапча, паза позы сағынып алча. Мыны тимнеем позым. Хоостар пістің аймах пасха. Цветоктар, мының алнында хайдағ цветоктар полған. Просто хоостарды, иргі хоостар, мының алнындағы хоостар. Но оларды надо ипти саларға. И ниме, композиция надо идерге. Тоже стилизация. Но пу хоостар прай алынҷа-алынҷа цветоктар, андағ пістің тадар чонның полған ол. Только композиционный построй позым ни. Аннаңар мында кӧп, мыны прай мин сағын тап, пу сигедекке хоос, аны можно хоостирға. Пу стилизованный кӧгенектерге. Пу мойнына хоос можно идерге. Мындағ хоостарда можно тоже сигедекке изере-изере салзаң, сигедекке можно хоостап саларға аны. Пу тоже сірер кӧрчезер, мында хоос пар. Вот ол хоос. Мыны уже мин алып алғам кізідең. Валентина Варламовна тоғынча нимеде, Институт усовершенствования, анда олар чығаннар. Мин кізі хоостарын тоже чыыпчам. Анаң мының сығара ещё кізі ӱгренче же. Хайди. Мин аны храню. Аппликациялар ол. Палаларға кӧзітсем, олар кӧрчелер. И ниме, хайди ноймазының пасха, я, олар кӧрчелер аны. Книгалар, конечно, мало совсем. Хайдаң можем, аннаң алчабыс. Но ам на авторлар пістің пар, ниме, опыт Аскизский школаның. Ол книгаларды мин позыма алып алғам. Ниме, управление образованиенің, аннаң тоже алып алғам. Леонид Романович Кызласовтың книгазынаң тоже пользуюсь. «История Хакасии с древнейших времён». Аны, ол минің тоже пар. Хайдағ книгалар сыхча, мин прай алчам аны. Кирек ле пол парча. Аннаңар ол книгалардаң алчабыс. Аны чоохтабаза палаларға Иди ле тың хынығ полбас. А піліп алзалар, оларға хынығ аны идерге. Сірер олғаннарны традиционный оңдайнаң тігерге ӱгретчезер, я? Традиционный оңдайнаң надо сразу традиционныйдаң ӱгредерге. А хайди піліп аларлар олар, ниме, историяны пістің костюмнарның. Аннаңар традиционный надо пастирға. А традиционныйды итселер олар, олар уже пос сағызынаң стилизовать пол турарлар. Хайди хынчалар. Но национальный хоостар піди хакас чонның элементтарын обязательно алып алчалар. Пірее хызыҷахтар пістің, ниме, станнарын хоостап салчалар национальный хоостардаң. Уғаа хынчалар олар иди. Тоже аны надо, ниме, приветствовать, наверное. Ол иди хынчатханнарын. Оларды хоостирға ӱгретчем. Скоро тадар кӧгенектері тігерге ӱгредебіс. Анаң кӧмес мастерлар хозыл парар. Палалар ӱгреніп алза. Кем иртіре хынза, конечно, ол, наверное, продолжит пістің тоғызыбысты. Идӧк кізі, ниме, ӱр чуртабинча всё равно. Чииттерге надо тоже ӱгренерге. Пістің соонда, чтоб тоже тіккеннер, тадар кибін ундутпааннар. Пістің хайда-хайда сіліг киптер, аннаңар тадар кибін чарабас ундударға. Соонаң идӧк хоостирлер и тігерлер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.